iya diha sa pag-alagad sa Ginoo. Hallelujah. Mao na yung gisugo nga paningkamuti kutob sa imong mahimo. Ang pag-alagad sa Ginoo magson dili kay parsya lang, pantayan ka lang. Dili kay kalabang hatagan ng mo Ginoo supay panahon, kundi tanan mga kutob sa imong makaya matud pa ni Apostol Pablo. Hallelujah. Kutob sa imong mahimo, himuon diha sa tabang sa Ginoo ang pinakadugtong sa imong paghatag og panahon ang alagad sa pagkahiyang ito. Hallelujah. Ewan sa Apostol Pablo sa laing bahin sa kasulatan, dali sa 1 Corinto 9:26, matud pa niya, busa sa akong bahin, sa iyang bahin matud pa niya, hallelujah, ako wala magdalagan na walay tumong. Ang akong sinumbagan dili ingon sa nagabati-batik sumbag sa hangin. Hinunoa, ginabunog ko ang akong lawas o gipanton ko gini base unya sa tapos ako makasanyaw ngadto sa uban ako pagahukman hinuon nga dili di ay takos sa bangna. So, pagpangalagan sa Ginoo na ay pagdisiplina sa atong kagalingon mo ison. Iyon siya sa iyong bahin. Ang pagkaha sa imong bahin mo ison. Naatay mga bahin sa atong kinabuhi na kita'y nagbuot yana kay naatay atong kagalingon kabubuton. Ang Diyos, hallelujah, kung mahisgot ang kaluwasan naa sa pagtuman sa kabubuton sa Diyos ko ison. So, Mateo 7:21, ayon pa ni Apostol Pablo, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo makasulod sa gihan sa langit kun dili kadtong nagatuman sa kabubuton sa mga bahag sa langit. Hallelujah. Kaya sa iyang bahin mo ison, wala siya magdagan na walay tumok. Kaya kita po, hallelujah, sa lihang datil kita sa itong pag-alagad sa Ginoo, o sa purpose nga nung alagad sa Ginoo, o sa itong panglantaw sa mong kinabuhi. Hallelujah! Nakasiguro ko, niatil ka sa pag-alagad sa Ginoo, kaya naglantaw ka, na kinatong kinabuhi ng kalibutan, may kinabupan, apan na Ginoo, may kinabuhi, nawalan sa kapisan. Amen! Hallelujah! Praise the name of Jesus. Kaya iyo siya, nagdagan ko nga, kanang, nagdalagan ko nga walay tumong. Kundi akong praise God, hallelujah. Nagdagan siya nga, matuta, ariyan sinumbagan, dili, sa nagbating-bating sumbat sa hangin. Hallelujah. Kaman tayo mas makabaksir. Praise God, dili na magpatagal sumbat o lisuon. Maraman, maluya na sila, kag siya nagsumbat, dali magkaibo. Paupulis sa itong pagpalalagad, ginamit na kanang pagbisag unsa nga himo nato, kinahanglan na kasabot sa itong ibuhat, na natong ibuhat, hallelujah, para sa paghimaya sa Diyos na tagiya sa itong kinabuhi. Lord of God, hallelujah. Iyon siya kinabulog ko ang akong kaugalingon, lawas, o gipanton ko gini, kaya ang pag-alagad sa Ginoo, disiplina mo isuon. Saka disiplina, hallelujah. Praise God. Busukon matag sa dili. Ang Diyos, bisan pulatong talaw, ang Diyos makahimo sa tanang butang. Hallelujah. Kaya tanang luwason. Kadili pa niya pagkaman sa cross. Kaya niya luwason. Kaya niya tang luwason sa bisan sa mapaagi nga wala. Abot sa itong rahula. Apat iya gipaagi, iya paagi nga, iya giluwas kita pa isuon. Hallelujah. Ang pinaagi siya kamantayan sa cross. Aron kita, hallelujah, makapamalandong na kita di ay binanson kayo sa iyang apawalan. Hallelujah. Nasantan niya ka ng mga kaya pati sa wakta mo iya, wakta mo poon niya, wakta yung pag-ilan niya, nagkinabuhin ka nga, wakta magsimba ka niya, wakta mudahay ka niya, wakta magninaw siyang punong, at pag kining ginawa, mahigugmaon ka na po, hangtod ka ron, iyatang ginagpagat panahon, kaya ka, magkalaman siya sa Diyos. Kaya ikaw, manalas Ginoo, hallelujah, usahay na kalibrensya lang ang atong pag-alaga sa Ginoo, nga pala in-advise, huwi mo ang pinaka-the-best niya. Kaya may paagi ang Diyos, mga igsuon. Iyon pa siya mga tulong, dahil lipat ako sa vertical niya. Ang Diyos nagalihok, diha sa iyong kinabuhi. Aron ka mo, makatungan sa iyong kabubuton. Naglihok siya. Kaya kung kita lang ang son, hindi na kaya
Ginoo. At siya ay naghihop sa itong kinabuhi, winungdan, hallelujah, makabaw sa walagad, kamaw sa mulahin, kamaw sa maninaw, sa mga pulang, kamaw sa tanan, kamaw sa lutuman, ili may son, kaya may conditions, Ginoo. Hallelujah. Praise the name of Jesus. So, ganit mag-guide sa Ginoo may son, usanin nga atong bulanton, diha sa itong mga lalakad sa Ginoo. Amen. Dami tayo sa nabata magsoon, nasa sugat pa bisa kagamay pa, tanong bisis kang ginikanan na simbahan. Unya, hallelujah, ang bata magsoon nagtanaw sa mga tao, hallelujah, nga nag-drive sa Ginoo tayo, kaya pagpalakpak sa mga kamot, sana ang magsoon ng mga aksyon, hallelujah, nga gisugo aron mahimaya ang Diyos. Hallelujah, dinhi sa atong kinabuhi. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Kaya sa atong mga lalad sa Ginoo, naging halang sa magsoon na atong sundon ang mga